Yap. Gelmezse var hadi geliriz. Keneler bir numaralı düşmanı keklik. Bundan da iyi bir verim aldık biz. Geçen yıl salındı 1000 tane. Denele şey var. Kınalı keklik diye şey oldu mu? Kapatmadan. Tamam. Evet. Hadi hayırlı olsun. Hadi bakalım. Geçen yıl salındı. Buna Kösereli halk hep birlikte sahip çıktınız. Asıl bekçisi siz oldunuz. Onun için sizlere teşekkür ediyoruz. Bu yılda devamı salınacak. Yine aynı ilgiyi göstereceğinize inanıyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Bu faaliyetimiz Tarım ve Orman Bakanlığımız, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün talimatıyla alanlarda yapmış olduğumuz kanatlı hayvan envanteri sonucunda bu alanda kekliğin doğal yaşam alanı olan bu alanda keklik popülasyonunun azaldığını tespit ettik. Ondan dolayı buraya keklik salımı yaptık. Geçen yıl da bu alana keklik salımı yapılmıştı. Son derece olumlu sonuçlar aldık. Bu yılda tamamlama programını gerçekleştirdik. Bu yılda 1000 tane keklik salımı yapıldı. Bu yörede son derece iyi bir sonuç aldık. Geçen yıl salımdan sonra son derece keklik popülasyonunda artma oldu. O yüzden dolayı da bu yılda burayı tercih ettik. Vatandaşlarımız çok duyarlı. Özellikle kınalı kekliklerin keneleri, yediği kenelerle mücadele yaptığı için vatandaşlarımız da bu konuda duyarlı oldukları için son derece koruma yapmaktadırlar. Bu da bizi son derece memnun etmektedir. 2000 tane Adana ilçesi, Adana ilimizin Aladağ ilçesinde keklik salımı yapıldı. 1000 tane de Niğde ilimizde salımı yapıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın üretme istasyonları var. O istasyonlarda üretilen kekliklerden keklik popülasyonunun az olduğu illere bu şekilde transfer yapıyoruz. Bizim toplam bölge müdürlüğümüzde bu yıl 3000 adet keklik salımı yapıldı. Bizim burada çobanlar silah attırmıyor. Atıldığı an duyuluyor yani. Şöyle. Geçen yıl aynı burada yaklaşık 1000 tane keklik salımı yapıldı bu doğaya. Biz köylü olarak çok memnun kaldık. Özellikle yörükler olaraktan kenenin düşmanı olmasından çok sevindik, memnun olduk. İşte doğa burası, doğayla iç içeyiz. Hedefimiz Köserelli'yi Kınalık kekliğin ana vatanı yapmaktır.